Nah makanya paling nyaman bila hendak jadi pemimpin tuh sugih bedahulu. Paling nyaman dan itu ada betah lagi. Presiden kita Pak Prabowo tuh sugih. Sugih orangnya. Jadi sidin jadi presiden tuh untuk mengabdikan diri kepada negara. Kayak itu sidin. Sidin bisi pesawat seorang. Ngapa? Nyamannya. Biar kada jadi presiden. Ada sidin bisi pesawat. Nyaman lo orang sugih nang kayak itu. Nah, alhamdulillah toh. Alhamdulillah Indonesia kembali bermartabat di mata dunia. Karena berkat punya pemimpin yang luar biasa. Alhamdulillah toh. Mulai dahulu milih sidin. Sampai nang ini tadi. Manang akhirnya. Jujur, ulun bebida pilihan non peguruan. Peguruan rata-rata dukung calon nang lain. Ulun kada. Ulun guru hari ini berbeda. Nah, ulun berpose di nah tangan dua. Zaman pemilihan presiden tadi. Berarti pian Pak Prabowo lah guru. Julan. Itu menang juga Nah, itu Pang. Ya alhamdulillah tuh sidin kayak itu tak. Artinya ucapan Gus Dur itu bujur kayak itu nah. Bujur alhamdulillah. Jadi sidin tuh murni untuk mengabdikan diri kepada negara. Jadi kadada istilah nang hendak kalau pang jadi presiden hendak memperkaya diri itu kadada. Makanya jar Gus Dur orang paling ikhlas kepada bangsa Indonesia ini Prabowo. Itu disambat Gus Dur sudah. Alhamdulillah kayak itu nah. Dan sepanjang sejarah paling bagus kita melihat pisah sambut presiden ini di zaman ini. Kayak Bapak Jokowi menyerahkan kepada Pak Prabowo, Prabowo menyambut. Itu paling manis, paling indah kita lihat pada waktu ini. Sebelumnya kan masih baca cakutan. Bila ada calon seekong naik, nang seekong hendak mundur merangot, muha. Kada rame lalu nang kayak itu tak bahuelen. Kita ini negara demokrasi alhamdulillah. Jadi kita ingatakan itulah 27 November nih. Jangan lupa datang ke TPS terdekat Anda. Gunakan hak pilih pian untuk memilih pemimpin daerah. Kepala daerah pian. Siapa jadi gubernur, siapa jadi bupati. Jangan kada memilih. 5 tahun sakale rugi kada milih. Pilih orang nang baik. Semua calon tuh insya Allah baik. Tapi ada di antara mereka yang terbaik. Pilih itu. Ngatakan tuh lah, jangan nyucuk karena duit terus ukurannya. Mana beri duit gue aja gitu, aku cucok bapak, duit terus Jangan kayak itu, gunakan hati nurani kita. Nah lihat oh sidin ini baik, oh sidin ini, nah bismillah, tak cucok. Ibarat salah ya Allah, ulun minta ridho. Lawan pian minta halal, minta rela. Mudahan pian maampuni kayak itu muntah salah cucok tah. Kita kada tahu pangaran manusia. Yang penting kita zahirnya kita nilai wah ini sidin tuh baik. Misalnya, cucok kayak sudah. Kayak itu tah. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Pasal hukum-hukum salat, syarat-syaratnya bagi laki-laki dan budak perempuan menutup aurat yang ada di antara lutut dan pusat. Jadi aurat lalakian antara pusat lawan lintuhut. Itu yang wajib
ditutupi di dalam sholat. Apabila kelihatan, maka hukum sholatnya tidak sah. Lo kowe misalnya tapurok tapih buntus, tapih karena puntung rokok beluang, sedangkan seorang di dalam kada belepisan, kelihatan tanpa hak, nah maka hukumnya kada sah. Tetapi aurat bagi perempuan yang merdeka seluruh badannya kecuali wajah dan dua telapak tangannya, dengan cara menutup pada bagian atas dan sisi kanan kiri dengan penutup yang tidak memperlihatkan warna kulit apabila mampu. Jadi bibinian auratnya di dalam sholat seluruh tubuh kecuali muha lawan telapak tangan harus kelihatan. Kadang-kadang bibinian ini wajahnya itu bisa auratnya kelihatan lantaran ma'andak mukena talalu takabawah. Harusnya kan gen sini. Ini wajah kan. Berarti paling aman bibinian itu ma'andak mukena agak di hujung dagu. Di sini loh. Kalau pian ma'andak tak sini, kalau terbuka karena di sini sedikit kada sah. Jadi paling aman tuh binian andak auratnya andak auratnya jar. Andak mukenanya di ujung dagu sini nah. Nah, kayak itu. Itu paling nyaman sudah kayak itu. Jadi kada batah khawatir lagi kayak itu dah. Karena al-ihtiyatu aslamu. Berhati-hati itu lebih selamat. Dan mukena bibinian ini nang paling salamat bujur, ini nang salamat bujur lah. Batarus. Mukena nang batarusan, itu paling selamat. Bukan berarti kada boleh memakai nang bepagat, boleh. Tapi paling aman bener itu nang batarus. Karena mazhab kita Syafi'i ini kan termasuk urusan auratnya ya agak-agak ribet. Kalau mazhab lain ya mungkin beda kan, mungkin beda. Biasa di Makkah itu buhan India bibiniannya sembahyangan biasa besalawaran ya. Salawar kayak apa baju India aja. Salawar batis betutup kada. Nah, itu bang bubuhannya lain mazhab lan kita. India tuh rasanya banyak Hanafi kah mazhabnya, mungkin ada salah atau Imam Hanafi itu kan beda pendapatnya lawan Syafi'i. Kayak Syafi'i kan bila lelaki nih bagatuk lan bibini kada pakai penghalat. Bibiniannya nih pulang lawan lakian nih boleh kawin, ajnabi boleh kawin, maka tuh batal berdua. Tapi mazhab Imam Hanafi kada batal. Nangarannya aula mastumun nisa, lamas itu maksudnya bajima. Jadi Imam Hanafi, jadi wudu tuh hanya batal bila bajima. Nah, itu kan perbedaan pendapat toh. Cuma kita nih mazhab Syafi'i, kita mazhab Syafi'i. Nah, jadi perhatikan aurat kita lah di dalam sholat, jangan sampai kita sembahyang asal-asalan, jangan sampai itu. Kemudian menghadap kiblat, menghadap Ka'bah dengan dadanya, kecuali ketika melakukan sholatul khauf, sholat dalam keadaan sangat takut, atau sholat sunat bepergian yang bersifat mubah. Orang sembahyang wajib mencari arah kiblat, itu wajib.
Bila kita kawa melihat ain Ka'bahnya, maka berarti sembahyang wajib menghadap ke ain Ka'bah. Nah kayak orang di Makkah tuh pasti menghadap ke ain Ka'bahnya. Ka'bah bujur nang dihadapi itu, karena itu kiblat kita kan. Jadi bila orang di Makkah pasti mencari di mana posisi Ka'bah, langsung berarti buhannya menghadap ke situ. Sedangkan kita nang jauh dari Ka'bah, lalu namanya menghadap ke jihad Ka'bah. Nah, lalu kita nih mencari arah kiblat bisa dengan cara memakai alat bantu. Nah, kayak kompas misalnya. Atau ini ada aplikasi loh di HP kita. Ada aplikasi kiblat di HP kita nih. Tinggal kita picek, kita berdiam di mana, tulis kecamatannya kecamatan apa, karena sudah berproses. Biasanya digerak-gerakkan dulu HP itu kayak angka 8. Nah, digerak-gerakkan kayak itu tuh, supaya ada anuannya tuh. Karena mencari kemana arah kiblat Pak. Nah, situ tuh arah kiblat kita. Kompasnya lewat HP aplikasi. Selama kita masih kawa menghadap kiblat, maka wajib kita menghadap kiblat. Kecuali dalam keadaan tertentu, kada wajib lagi ya mencari arah kiblat. Kayak orang sembahyang di kendaraan, kan itu tuh lapah loh cari arah kiblat. Memang ada pendapat nang karas, artinya bila kiblat tuh balik yo posisi sembahyangnya. Uyuh leh nang kayak itu. Amunnya kita di kendaraan tapi narajin benar di kendaraan, di mobil. Tapi sembahyangnya sembahyang sunat lah. Mun sembahyang wajib jangan di mobil, udah boleh. Sembahyang fardu tuh turun, cari masjid, cari tempat sholat. Amun sembahyang sunat, misalnya rajin benar tuh kawah jadi dalam masjid. Dalam masjid ya. Di dalam mobil. Walau kada menghadap kiblat lagi nih, karena lapah loh mencari arah kiblatnya. Jadi kemana mobil berjalan ya? Allahu Akbar. Nah, sembahyang. Ya Allah. Allah. Kayak itu bang, kena salam. Allahu Akbar. Kemana kah mobil itu menghadap? Nah, jadi memperbanyak sembahyang sunat itu di dalam perjalanan. Jadi jar Habib Salim Syautiri itu bahari mulai dari masuk mobil sampai ke tempat tujuan. Mulai dari masuk mobil sampai ke tempat tujuan sembahyang aja, tuntong salam sembahyang pulang dalam mobil saking sidin cangkalnya beribadat. Padahal orangnya lamak, sidin tak lamak berpenyakit pulang, tapi sidin istiqomah benar beribadat. Kemudian mengetahui masuknya waktu sholat walaupun hanya bersifat dugaan. Mengetahui masuknya waktu sholat. Ada kita nih nyaman aja bang wahine, karena orang mik corong di mana-mana, orang azan pasti dengar. Nah, jadi masalah ini kita di tempat nang jauh dari orang azan, maka kita harus paham waktu sholat itu jam berapa. Jadi saban hari itu jadwal itu dicek tak. Amun orang perhatian lawan sembahyang, jadwal sembahyang itu dicek. Ini November, Desember, ini biasanya waktu sembahyang bacapat. Maghrib tacapat, Isya tacapat, Zuhur tacapat, Subuh tacapat. Ini bacapat nih waktunya nah. Ada kawal lagi kita mau ambil patokan kawa sembahyang subuh jam 5:30, bisa habis waktu kan tak? Makanya hati-hati tadi cek waktu kita ini waktu Indonesia Tengah. Kita berdiam di wilayah Banjarmasin, cek aja waktu sholat Banjarmasin, sesuaikan lawan jamnya tah. Nah itu wajib tuh tahu masuk waktu tuh. Nah ngalih itu orang bahari, orang bahari kan ada bejam, lalu patokannya matahari. Pas harinya hujan seharian. Nah itu pang lalu nambah kira-kira tak orang tuh harap mengira rajen.
Bila parut pinagaririkan dari siang tok tengah hari. Bila japai daun talinga asa halus berarti tengah malam tok. Daun talinga ini japai aja. Bila tengah malam tuh halus. Bahalus daun talinga tuh orang tuh hari itu. Bah, tinggi sudah hari ini aja. Bisa jam 12-an aku aja. Itu orang tuh hari itu. Nah, jadi seperti itulah orang-orang bahari itu dalam hal menentukan waktu. Jadi wajib mengetahui masuknya waktu. Wajib. Nah, kalau Jumat si hatib tuh bila naik ke atas mimbar itu wajib masuk waktu zuhur. Jadi kalau kita perhatikan di Mekah lawan Madinah itu azan zuhur itu, azan Jumat nang pertama itu belum masuk waktu. Belum. Kita cek aja di jadwal sholat. Jumat azannya ternyata berdahulu. Kadang berdahulu setengah jam. Kaina bila hatib tuh naik ke atas mimbar tuh berarti zuhur dah tak? Hanya azan kedua. Kayak itu di Mekah Madinah tuh biasanya. Jadi orang sebelum masuk waktu zuhur tuh azan sudah, cuma azan itu bukan azan masuk waktu, itu azan menyeru untuk sholat Jumat. Azan yang kedua tuh nah iyanya. Ada wadah kita kada kawan nang itu. Juga kan azan setengah 12. Amuk orang masih di kantor. Siapa juru nak azan gitu. Kalau di sana tuh kayak itu biasanya berdahulu sedikit kayak itu nah. Nah, lalu hukum haram jual beli, haram segala macam berusaha itu bila azan nang kedua. Makanya hati-hati itulah. Sudah azan nang kedua jangan lagi bertukar pentol. Sudah azan nang kedua jangan lagi menukar es. Jual beli ketika azan nang kedua hari Jumat hukumnya haram. Haram. Jadi beranaian, jam itu tuh beranaian, siap-siap mendengarkan khatib khutbah. Yaitu orang amun azan nang pertama belum lagi haram. Masih nang artinya boleh-boleh aja dah. Waktu azan nang pertama haus nukarai dulu banyu. Jadi apa? Naga itu. Ini azan nang kedua masih nyucok pintol. Di luar bang kamahiran. Di luar aja bediaman dah masjid kosong uler naik ke masjid dah pahala dalam masjid tuh gandal loh. Hakun di luar nyaman baangin aja, di dalam gin baangin orang kipas ba AC ngantuk aku aja karena AC-nya teh ngantuk kada ada kawan bapandir. Mun di luar kada mengantuk banyak kawan bapandiran. Nah kemudian memahami tata cara atau kaifiyat sholat dalam arti mengetahui kedudukan fardunya dan dapat membedakan antara yang fardu-fardu dan yang sunnat-sunnat. Kecuali bagi orang awam, selama tidak berniat menganggap pelaksanaan sunnat terhadap sholat fardu. Wajib kita ini tahu tata cara sholat dan kita wajib tahu mana rukun mana sunnat. Wajib itu mana rukun mana sunnat, mana rukun mana sunnat, wajib tahu. Baca Fatihah rukun, baca ayat sunnat, rukuk rukun, bacaan di dalam rukuk sunnat, i'tidal rukun, bacaan sami Allah liman hamidahnya sunnat. Tuh harus tahu nang kayak itu. Nya ada orang nanta paling pian, jurang takbiratul ihram tuh nang mana? Ya nama angkat tangan aja. Angkat tangan di sunnat. Biar tangan kada beangkat tapi baca Allahu Akbar nangin tuh ngarannya takbiratul ihram. Arti takbiratul ihram itu membaca Allahu Akbar.
Ya, ada yang salah paham. Bila nangka ini takbiratul ihram, walau muntung berdiam aja. Nah, itu ada pintar ngarannya. Makanya mengaji sembahyang tuh jangan tuturutan aja. Mengaji bujur-bujur masalah sembahyang supaya tahu toh kisah sembahyang tuh nang kayak apa. Kayak apa semestinya, kayak apa seharusnya. Makanya jar Nabi sallu kama raaitumuni usolli. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Tata cara sembahyang itu digawi oleh Nabi. Lihatlah aku sembahyang ya Nabi. Karena itu sembahyang nang bujur. Masalahnya kita kadang melihat, tapi nang melihat Nabi itu sahabat nang melihat Nabi turun temurun dari tabi'in, turun ke tabi'in, tabi'in turun ke tabi'ut tabi'in. Terus cara salat itu diajarkan sampai kepada kita. Nah, makanya sembahyang itu jangan membawa lagu saurang. Ada aturan daripada Nabi Muhammad. Kemudian suci dari hadas kecil dan hadas besar. Orang sembahyang wajib suci. Hadas kecil disucikan dengan berwudu. Sedangkan hadas besar disucikan dengan cara mandi wajib. Hadas kecil bersucinya dengan berwudu. Hadas besar dengan cara mandi wajib. Subuh atau hendak sembahyang subuh diingatakan malam begawi napa mendua laki bini atau begawi nang bejima misalnya, ingatakan subuh tuh mandi, berarti sebelum sembahyang tuh mandi dulu, mandi wajib. Timbul kan diingat langsung ya hayu ya kayum ke masjid. Hati-hati tak diingatakan bujur-bujur aku nih bahadas kecil kah bahadas besar. Nah, itu mun nyaba kantut berarti hadas kecil beudu kantut sekali batal tak, kantut 2 kali kada batal yalah. Kantut 2 kali kada batal, kantut sekali aja batal tak, karena wudu tuh bila sudah bakantut sekali batal dah. Nang kedua, napanan dibatalkan. Ada lagi nan dibatalkan. Makanya bila bakantut 2 kali kada batal. Nah, jangan salah paham lah. Timbul kena bila kantutnya 2 kali bunyinya aja kada batal berarti aja. Nah, itu salah paham teman-teman. Jadi suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Kemudian suci pada badan, pakaian dan tempat dari najis. Awak suci, pakaian suci, tempat kita sholat suci. Tetapi bukan terhadap darah seperti darah kutu, bisul, atau berbekam, walaupun dalam jumlah banyak apabila tanpa disengaja. Juga sedikit darah orang lain yang tidak disengaja. Itu ada bapak aja sih, Din. Ada bapak. Rahatan apa ngarannya? Rahatan sembahyang dikamihi nyamuk. Nyamuk tuh bekamih lawan darah lah. Itu maafu, dimaafkan. Nah, lain mun tak keluar tahi rahat sembahyang tuh ada kawa dia apa-apain tuh. Bakantut aja rahatan sembahyang tapi tak cirit tuh ngarannya tapi hira gitu. Bakantut warai aja tapi tak keluar hampasnya tak cirit ngarannya. Berbeda dengan anjing atau darah seperti darah haid atau tahi binatang dan air kencing, itu berbeda izin. Amunnya anjing itu sudah ada kawa dimaafkan. Rahatan sembahyang di anjing ini basah nggetuk awak kita habis. Darah orang haid seperti darah haid, nah itu ada kawa dimaafkan tinta. Tahi binatang
atau banyu hancing itu juga tak. Makanya senda sembahyang tuh beli lihat dulu lah. Beli lihat di sajadah tuh dilihat dulu. Bina ada tahi cacak kayak itu nah. Dimaafi tahi burung di dalam masjid walaupun banyak selama tidak sengaja menyentuhnya tanpa perlu. Dan selama dirinya atau barang yang disentuh tidak bersifat basah atau lembab. Nah, jadi kita nih bujur-bujur menjaga awak, menjaga badan, menjaga pakaian, menjaga tempat daripada najis. Nah, itulah makanya pentingnya sembahyang itu beli lihat terlebih dulu. Lihati sajadah kita suci kada, lihati baju kita, pakaian kita, tapih kita, salawat dalam kita suci kada, lihati awak kita suci kada. Mun belum berasihi dulu, hanya sembahyang. Fardu-fardunya atau rukun-rukunnya. Niat akan melaksanakannya disertai menyatakan dengan menentukan masing-masing waktunya atau penyebabnya. Berniat dulu, sembahyang tuh berniat. Usolli fardhu isya, berniat di dalam hati tuh. Aku sembahyang fardu isya. Juga disertai dengan niat melaksanakan sisi fardunya. Juga dengan menentukan kefarduan dan penyebabnya. Contohnya usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Adaan makmuman atau imaman lillahi ta'ala. Sengaja ku salat fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat sebagai makmum atau imam karena Allah Ta'ala, tunai karena Allah Ta'ala. Dan wajib menyatakan niat itu pada awal takbiratul ihram. Orang berniat itu ketika membaca Allahu Akbar, disitulah anda niat aku sembahyang fardu zuhur, itu wajibnya. Sisanya itu sunnah. Juga menyertakannya sampai pada akhir sholat. Artinya tetap berkekalan niat kita ini memang sembahyang. Amun di tengah jalan niat misalnya ampih sembahyang, ya batal jadinya. Hanya di tahiyat awal ampih lagi aku aja. Dalam hati ini berniat, ya ampih berarti batal sembahyangnya. Maka niat itu wajib berkekalan sampai tuntung sembahyang. Artinya sadar bahwa kita ini memang menggawi sembahyang, bujur-bujur nggawi sembahyang kayak itu nah. Sebagaimana cara demikian, sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Ar-Rawdah dan matan kitab Ar-Rawdah, dan pendapat yang terpilih Al-Mukhtar adalah cukup dengan muqaranah urfiyah, yaitu sekadar dihitung menghadirkan salat. Itu yang pertama berniat lah. Jadi berniat ini kada usah waswis lah. Mudah rancak ulun kisahkan tuh orang bisa masalah niat ini bisa waswis. Kehendakan lengkap dibuat di dalam. Lalu ngarannya niat tuh kan bisa aja toh kita paham aja geritek di dalam hati kita nih. Allahu Akbar. Dalam pandangan hati ini aku sembahyang fardu zuhur. Ujar guru bahari gitu nah. Niat itu jasidin nang kayak kita bisi rumah. Kita bisi rumah itu biar kita di mana kita melihat rumah kita. Hafal isi rumah kita. Yalah, di sini lamare, sini kamar, kayak ini tilamnya, kayak ini bantalnya, ini baju anakannya sini. Hafal enggak ada isi rumah kita berdaan? Isi hati itu kayak itu. Allahu Akbar. Amun nang istilah yang kayak orang awam ya itu bang udah hendak menganakan berdaan lalu bisa waswis. Aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai mengikut imam karena Allah Ta'ala. Ya nama takbir tu sing panjangan. Allahu Akbar. Mak panjangnya. Orang maka takbir tu handap Allahu Akbar. Sudah tak buat sudah betul orang. Nah kayak metihi isi rumah tadi.
kada perlu lagi loh istilahnya toh model menyambati tunggal butingan toh kada perlu loh. Sudah terlihat dah, nih kamar, nih bantal, nih ranjang, nih lamari. Kada perlu lagi loh nyambati lamari di kanan, anu di kiri. Kada perlu lagi loh ngarannya niat toh andakannya di dalam hati. Nah makanya pian bila paham bujur masalah niat toh ganal pahala, ganal benar pahala tak. Jadi bukan hanya sekadar nawaitu atau usolli, bukan hanya sekadar itu, tapi ada dasar bujur-bujur keluar dari hati kita ini. Nah itu niat. Nang asli niat kita tuh kadang-kadang bisa tercampur dengan nang lain. Nang tahu isi hati kita, niat kita nang sebujurnya itu kita dengan Allah. Ulun contohakan nah. Misal ada orang hendak ke majelis, apakah niatnya pasti tulus bujur hendak ke majelis? Belum tentu. Nang marasa tuh na ampun diri. Bisa jadi niatnya ke majelis itu batumpang lantaran pacarannya ada. Batumpang. Sebujurnya bukan tujuannya tuh hendak ke majelis, tujuannya menemui pacaran. Kada ke majelis kada. Niatnya nih menemui pacarannya, tabelujur pacarannya nih di majelis. Kalau ditakoni kawan, ikam ke mana? Aku ke majelis. Padahal niatnya kada ke majelis, niatnya nunti pacaran. Kawala tak? Kawala pian membayangkan nang kaya apa? Pian pasti bisa nang kaya itu. Ada tujuan tapi niatnya tuh lain, ke satu tempat tapi niatnya lain. Bisa kalau kayak itu kita. Nah, nang bujur-bujur niat pian ya nang dalam hati pian tuh hendak apa tuh nah tuh niat pian tuh jangan niatnya bujuran hendak ke majelis, dasar bujur ke majelis, tapi pas pacarannya kada dari majelis inya parai ya itu. Nah berarti kan inya ke majelis semalam itu karena ada pacaran, bukan karena hendak ke majelisnya. Nah itu tuh makanya jar guru rajin maatur niat tuh lapah jisiden, lapah matur niat tak. Tulak anu neh sembahyang fardu kifayah. Napa niatnya? Niat dasar hendak umpat sembahyang kifayah kah? Niat mounting amplop kah? Nah itu tuh kita nama rasa na ampun diri merasa orang dah tahu, orang dah tahu. Nah makanya mencari orang ikhlas itu susah. Makanya ikhlas itu belajar ikhlas, belajar. Orang tuh hendak jadi pemimpin, niatnya apa jadi pemimpin? Hendak jadi pemimpin tuh niatnya apa? Bujur-bujur hendak mengabdi untuk negara, mengabdi untuk provinsi, mengabdi untuk kabupaten atau kota madya, ataukah justru niatnya jadi pemimpin itu dengan niat yang lain yang kada direstui oleh Allah? Hati-hati itu. Makanya pasang niat nang baik. Ulun biasanya bila calon datang kepada ulun pasti ulun padahi tanamkan niat yang baik, insya Allah menghasilkan hasil yang baik. Pasti ulun padahi gitu. Amun niat pacang memperkaya diri, amun niat pacang artinya mencari apa ngarannya tak, kekayaan, mencari hal-hal yang sifatnya duniawi lah, nang kada diridhoi oleh Allah, katiadaan memberati hisab di hari kiamat, memberati hisab bener ya. Nyaman kam jar jadi pejabat ngini banyak duitnya jar, itulah nang diunting. Berarti jadi pejabat tuh dasar hendak jadi duit, mau unting dijadikannya duit kayak itulah. Nah itu kada bujur niat ngarannya. Orang mengabdi untuk negara, masalah duit itu dari negara memberi, berapa-berapanya itu dari negara. Makanya lihat khalifah bahari itu susah-susah, miskin-miskin, karena memang mereka terjun untuk memimpin bukan mencari kekayaan. Niatnya itu untuk memang mengabdi kepada umat. Itu niatnya. Abu Bakar berjualan Sidin. Walaupun Sidin jadi khalifah,
Tapi Sidin berjualan. Suatu saat masyarakat ini meminta supaya Abu Bakar ini fokus untuk artinya mengatur umat aja lagi. Nah lalu dialokasikan gaji tak supaya Abu Bakar ini kawa fokus begawi. Ada aja sudah gajinya. Tapi maksud ulun itu jangan dijadikan tujuan utama. Niat kita bila bertajun ke dunia pemerintahan, dunia jabatan itu, niat kita hendak menolongi umat, menolongi rakyat, menolongi masyarakat, kayak itu. Kayak itu niat kita. Nah makanya paling nyaman bila hendak jadi pemimpin tuh sugih dahulu. Paling nyaman dan itu ada betah lagi. Nanti presiden kita Pak Prabowo tuh sugih. Sugih orangnya. Jadi Sidin jadi presiden tuh untuk mengabdikan diri kepada negara. Kayak itu Sidin. Sidin bisi pesawat seorang. Kenapa? Nyamannya. Biar kada jadi presiden. Ada Sidin bisi pesawat. Nyaman lo orang sugih nang kayak itu. Nah, alhamdulillah toh. Alhamdulillah Indonesia kembali bermartabat di mata dunia. Karena berkat punya pemimpin yang luar biasa. Alhamdulillah toh. Mulai dahulu milih Sidin. Sampai nang ini tadi. Menang akhirnya. Bujur, ulun berbeda pilihan non peguruan. Peguruan rata-rata dukung calon nang lain. Ulun kada. Ulun guruwe hari ini berbeda. Nah, ulun berpose di nah tangan dua. Zaman pemilihan presiden tadi. Berarti pian Pak Prabowo lah guru. Julan. Itu menang juga Nah itu Pang. Ya alhamdulillah tuh Sidin kayak itu tak. Artinya ucapan Gus Dur tuh bujur kayak itu nah. Bujur alhamdulillah. Jadi Sidin tuh murni untuk mengabdikan diri kepada negara. Jadi kada ada istilah nang hendak kalau Pang jadi presiden hendak memperkaya diri itu kada ada. Makanya jar Gus Dur orang paling ikhlas kepada bangsa Indonesia ini Prabowo. Itu disambat Gus Dur sudah. Alhamdulillah kayak itu nah. Dan sepanjang sejarah paling bagus kita melihat pisah sambut presiden ini di zaman ini. Kayak Bapak Jokowi menyerahkan kepada Pak Prabowo, Prabowo menyambut. Itu paling manis, paling indah kita lihat pada waktu ini. Sebelumnya kan masih baca cakutan. Bila ada calon seekong naik, nang seekong hendak mundur merangot muha. Kada rame lalu nang kayak itu tak bahuwalan. Kita ini negara demokrasi alhamdulillah. Jadi kita ingatakan itulah 27 November nih. Jangan lupa datang ke TPS terdekat Anda. Gunakan hak pilih pian untuk memilih pemimpin daerah. Kepala daerah pian. Siapa jadi gubernur, siapa jadi bupati. Jangan kada memilih. 5 tahun sakale rugi kada milih. Pilih orang nang baik. Semua calon tuh insya Allah baik. Tapi ada di antara mereka yang terbaik. Pilih itu. Ngatakan tuh lah, jangan nyucuk karena duit terus ukurannya. Mana beri duit gue aja, gitu aku cucuk bapak, duit terus Jangan kayak itu, gunakan hati nurani kita. Nah lihat oh Sidin ini baik, oh Sidin ini, nah bismillah, tak cucuk. Ibarat salah ya Allah, ulun minta ridho. Lawan pian minta halal, minta rela, mudahan pian maampuni kayak itu muntah salah cucuk tah. Kita kada tahu pangaran manusia. Yang penting kita zahirnya kita nilai wah ini Sidin tuh baik. Misalnya, cucuk kayak sudah. Kayak itu tah. Lah niat dibujuri niat nih. Begamatan kita memujuri niat. Alih lo pian membujuri niat tuh ada kegampangan. Ada orang kada bisa tolak sembahyang subuh. Sekalinya tiba-tiba sembahyang subuh ke masjid. Apa niatnya sembahyang subuh tuh ke masjid? Ternyata niatnya bukan karena Allah, tapi karena mintuha ada di rumah. Berarti itu niatnya loh. Niatnya tuh karena mintuha. Jadinya sembahyang usolli fardhu subhi rakaataini ma'muman lillahi ta'ala itu dusta. Kada lillahi ta'ala lil mintuha.
Kan kayak itu tah. Nah, nang tahu niatnya itu seperti apa, itu nampun diri. Nampun diri itu nang tahu. Allah nang lebih tahu, ampun diri nang tahu juga. Orang dede nang tahunya, apa niatnya tuh orang dede nang tahunya. Adapun kita nang melihat ini sangka baik alhamdulillah tabuka hati hendak ke masjid. Soalnya isok parai dah mintu habulik. Nah, itu Bang. Seumuran kada bisa hadir di majelis, seumuran sekali mencalon jadi pembekal mencungkung duduk di majelis. Nah, napa tuh niatnya tak sangka baik kita nah hadir nih sangka baik mungkin sudah waktunya hati sidin terbuka. Alhamdulillah itu nah. Sekalinya baya imbah nang artinya selesai pemilihan dede lagi cungol. Nah, ya munnya kadada lagi itu karena manang mungkin sibuk di kantor maklum. Ini karena kalah kadada lagi cungol. Berarti semalam hadirnya tuh hendak napa? Nah, bisa jadi itu. Nah, cuman kita nah hadir tetap sangka baik mungkin hidayahnya sudah sampai pas di waktu itu mungkin gitu nah. Nah, makanya tugas kita ini bila melihat orang bersangka baik dulu, karena sangka baik itu kada ada ruginya. Masalah orang itu seperti apa itu urusan inya dengan Allah. Adapun kita nama lihat bersangka baik aja. Nah, itu jadi beniat dulu. Jadi orang sembahyang itu wajib anda niat ketika ia membaca takbiratul ihram Allahu Akbar. Di situ ia anda niat aku sembahyang fardu isya. Itu niatnya. Nah, wajibnya tah. Sisanya tuh biar sudah artinya berqiyam kan Bapak 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam karena Allah Ta'ala kada Bapak ini tuh. Nah, ianya dalam mulai hamzah Allah sampai ra akbar itu diisi dengan aku sembahyang fardu isya. Nah, itu tah. Nah, ingin situ gin dulu lah, minta ridho, minta halal, minta maaf, mudahan berberkat, mudahan manfaat, kawa ma'amalakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka shihhatan fi taqwa tula 'amrin fi husni 'amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna 'alaihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.